É como é pessoal, tudo tranquilo, não espera, mas sim, mas está fixe para lá, para lista uma calor. Yeah, nesse vídeo ontem aproveita para treinar música também que está também para arma fresca ou para quente esse verão. Música lançado essa semana e quem curti, nice. Para começar, então trazer os temas Sem Juízo de G O G O. É G com muito I e depois O. Música tá conta com a participação de Kid Bones. Curti bastante, fica muito bem fixe, grande composição. Rapaz, eu estou de parabéns. Quero te derreter nem a cor, você xalala. Se boca tem gosto, você guaraná. Vive nem a copo, Havana. É que vive mas hoje, eu tô te a passar. Gosto de ter um pulo de França. Nós trazemos um artista cabo-verdiano que está para lá, que se nome é G Indiferente. Está trazendo o tema Marie. Música está conta com a participação de Vina. Essa menina também está canta fixe. É a primeira música que essa tá participa, é a primeira vez que nós se voz na uma música. Nós está convidado a bacheca e conhecer um pouco daquela Avenida Champs-Élysées, lá para Paris. Nós checa um cheirinho. Campo mexe comigo mais assim, apenas sem prazer. Mama, mama, Maria, mama, mama, Maria. Gosto com o rosto mão de trazer o tema Bad Man de SOS Much. Esse artista dos últimos tempos tem trazido alguns dinâmica ou algumas inovação na música de Cabo Verde e esse recente tema que está fuge regra, bem diferente daquele que tem estado atrás em termos de tonalidade de voz, mas se fãs se te curte. Nós hoje senhores te like. Pobre, ganhamos prefere. Só uma sem fende, só vou pensar em fende. Todos é que baby. Looney Johnson mais um vez junta com o George para trazer música sabe. Desse vez o tema é Pa Quê? E a videoclipe desse tema já está circula, nós checa um cheirinho, nós que é fã, nós fazer circula, ok? Cupidim pamparas e coisas cê sabe. Baby, flam pa quê? Flam, flam pa quê? Flam pa quê? Passion. Bom pessoal, aquele foi novidade que trazemos hoje, ainda espero que você gosta e é que lá, nós fica atento para o próximo, como tem alguns ainda aqui, está na lista para sair no próximo vídeo e no canal nós passa, nós consome outros conteúdos que está para ali, que pode ser de nos agrado, tá? E one love.